Maisha usikuwe napenda tu kunapatiliwa au kuna kupatia. Samwa kupatiliwa sana na kiaka na madharau, inakia na manque ya respect. Usizanie sababu kuna kupatia sana wanakupenda. Ile ni deni uko unajitia. Parce que utajikutana unabakia movie yenye uko reconnaissant à jamais. Et ça c'est une très mauvaise chose, hein? Parce que hautaendelea. Unabakia tu kuna penda ou remplir les devoirs yako ya reconnaissance. Parce que bien sûr, chaque fanya bien mzuri, tu me le dois directement ou indirectement, même si ilombe. Parce que tu trouves que tu as toujours été là, wakulomba, wakupewa, pour ton bien-être iko bien. Usiko unapenda sana wako nakupatia patia sana. Jikaze uko unajitafutia. Jikaze. Mimi sema mtu akona kiburi au ukatale, non, mais usife sana. Unapenda tu wako nakupatia, ile ni deni. Ile ni deni ya kabambi sana, ile ni deni uko unajitia. Jikaze, uone mbali na uone danger uko unajipusea juu esclavagisme ile. Tujikaze tusiko napenda sana kwa napatiliwa. Jule ni deni tukashitia. Na iteze na de generation en generation. Tutakuwa nekala unaanza tu unasema, wewe babako alinisaidia sana. Kabisa siwezi kuacha hivi. Wewe nani yako alinifanya? Wewe nani yako ananisaidiaka? Ni. Yeah. Zani takusaidia. Tukutana la prochaine, usisahau kujiabone. Pardon basi. Usisahau kujiabone kwa hii chaîne. Tukutana la prochaine, na mnafurahi sana juu ya réactions zenyu kwa hii chaîne, commentaires zenyu niko na wasoma et je vous apprécie trop. Mkoa yote kwa wanaongea Kiswahili Mkongo, niko na wasikia na niko na wasoma. Je vous aime trop na merci sana, tuendelee. Peace.